הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת יבמות דף נ"ג, בערך פופצן שורות פון אויבן. ס'איז געשטאנען אין די משנה חלץ, ראובן איז געשטארבן, ער האט איבערגעלאזט א פרוי אן קינדער, זאגט די הייליגע תורה, וואס זאגט די הייליגע תורה? שלום אלי', ראובן איז געשטארבן האט איבערגעלאזט א פרוי אן קינדער, וואס זאגט די תורה? די פרוי מעג חתונה האבן מיט א צווייטן? שמעון די ברודער מוז קומען אדער מייבם זיין אדער געבן חליצה. איז געשטאנען אין די משנה אזוי, פופצן שורות פון אויבן, חלץ, שמעון האט געגעבן חליצה, און נאך די חליצה געבט ער איר א קידושין, א רינגל. ער איז איר מקדש, הרי את מקודשת לי, האט איר געגעבן א מאמר, אדער נאך די חליצה געבט ער איר א גט, אדער נאך די חליצה נעמט ער איר און ער איז איר בועל, ער וואוינט מיט איר, איר מייבם. זאגט די משנה אין אחר חליצה כלום, איינמאל דו מאכסט חליצה, דף נ"ג, פופצן שורות פון אויבן, איינמאל דו געסט חליצה, די רינגל איז נישט גארנישט, די מאמר איז גארנישט, די גט איז גארנישט, די וואוינען איז גארנישט, ס'איז נישט תופס, יא, חייבי לאוין, רבי עקיבא, שטימט? נאכדעם זאגט די משנה, וואס טוט זיך הייבט אן מיט יבום, בעל, איז די וכו', בעל, און נאכדעם געט ער איר א רינגל, אדער נאכדעם געט ער איר א גט, נאכדעם אין אחר חליצה כלום. איז פרעגט די גמרא וניתני נמי זאל די תנא אויך זאגן די ווערטער אין אחר ביאה כלום. יא? ווען אונז האבן פארגעלערנט די משנה האט מען טאקע געזאגט אז מ'דארף טאקע זאגן אין אחר ביאה כלום. אבער פארוואס זאגט טאקע נישט די תנא אזוי? איז אביי אוי ורבא, אביי ורבא, אביי ורבא דאמרי תרוייהו, ביידע זאגן תנן, מען דארף טאקע זאגן אין די משנה, אין אחר ביאה כלום. יא, אבער פארוואס די תנא וויל עס נישט זאגן? ותנא דידן אונזער תנא שרגי, פארוואס זאגט ער אין אחר חליצה כלום? ווייל ביי אים איז אסאך התרת יבמה לשוק עדיפא ליה. פארשטייסט? די זאך אז מען קען זאגן אז די די ראובן'ס ווייב האט באקומען א חליצה, אין אחר חליצה כלום, זי קען יעצט גיין חתונה האבן מיט א צווייטן, דאס איז ביי אים מורא'דיג מורא'דיג חשוב, מער ווי אין אחר ביאה כלום. וואס איז אין אחר ביאה כלום? ס'איז דיין ווייב. לאמיר גיין צו א פרישע, מ'גייט האבן אזעלכע קליינע שטיקעלעך גמרא, קליינע שטיקעלעך גמרא, ווער ס'פאלט ארויס קען גלייך צוריק אריינפאלן. ס'איז געשטאנען אין די משנה אחת יבמה אחת, סיי לאמיר זאגן אז ראובן דער געשטארבענער האט געהאט איין פרוי וואס און מיט איין ברודער, אחד שתי יבמות, סיי ער האט געהאט צוויי ווייבער צו איין ברודער, גייט אויך אן די זאך אז וואס? אז לאמיר זאגן ער האט געגעבן א מאמר פאר אדל און א מאמר פאר פאר רבקה, שמעון האט געגעבן א מאמר פאר צוויי פרויען, דארף מען האבן צוויי גיטין מיט א חליצה, מתניתין דלא כבן עזאי, דתניא בן עזאי אומר יש מאמר אחר מאמר בשני יבמים ויבמה אחת, בן עזאי האלט, מ'האט שוין געהאט אין די פריערדיגע דפים, אז ס'איז דא אזא זאך ווען ס'איז דא צוויי ברודערס, באקומט יעדער א כח פון געבן פון פון מצוה פון יבום, סאו יעדער האט א כח פון געבן א מאמר, אפילו ביי איין פרוי, אבער ואין מאמר אחר מאמר בשתי יבמות ויבם אחד, איין יבם. איינמאל דו געסט א מאמר פאר איינס, האלט ער קענסט נישט געבן פאר די צווייטע א. קיצור די משנה שטימט נישט מיט בן עזאי. א פרישע גמרא. ס'איז געשטאנען אין די משנה כיצד, וויאזוי קען אויסקומען צוויי יבמות פאר איין יבם? אז ער האט געגעבן א מאמר בזו, ער געבט פאר אדל א מאמר, און און פאר רבקה חלץ, נו, די בעלת המאמר דארף באקומען א גט. יא, דו האלטסט מיט? זיך ארויפציען די בארד? וועט זיין גרינגער? אדער עס מער חלומ'ען? צי ארויף. צי ארויף. אקעי, צוריק. אז דא ראובן איז געשטארבן, ער האט געהאט צוויי ווייבער אדל און רבקה, יא? און שמעון איז געגאנגען און געגעבן א מאמר פאר אדל, און א חליצה פאר רבקה. וואס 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 זאגסטו? וואס שטייט אין די משנה? ער דארף געבן א גט פאר אדל, נישט פאר ביידע, א חליצה פאר רבקה קען דאך גיין רבקה חתונה האבן צו וועם זי וויל. אז ער האט געגעבן א מאמר פאר אדל א קידושין, זאגט די גמרא לימא לכאורה, אה, שטייט אין די משנה, נו שטייט אין די משנה, ווער דארף, נו, וואס שטייט אין די משנה? לימא מסייע ליה לשמואל, זאגט רש"י, די לעצטע פון די שלש שורות, אמאמר לזו וחלץ לזו קאי. כאטש מדלא נקט חליצה אבעלת מאמר, פארוואס כאפט נישט די משנה די משל חליצה פאר די בעלת המאמר? מסייע לשמואל, ווייל שמואל זאגט אז חלץ לבעלת המאמר, אויב ער געבט איר חליצה לבעלת המאמר, לא נפטרה צרתה. איינמאל דו געסט א מאמר און נאכדעם געסט א חליצה פאר די פרוי, ער געבט א מאמר פאר אדל מיט א חליצה פאר אדל, האלט שמואל אז רבקה איז נאך פראבלעמאטיש. פארוואס? ווייל ווען ער געבט א חליצה פאר אדל נאך א מאמר איז אדל פריי? אדער אדל דארף נאך א גט אויכעט פון די מאמר? סאו האלט שמואל אז מ'דארף מ'דארף געבן די חליצה פאר רבקה. סאו אז די משנה זאגט הראשונה צריכה גט און די חליצה איז געגאנגען פאר די צווייטע שמחה. איז לכאורה א ראיה צו שמואל אז חלץ לבעלת המאמר לא נפטרה צרתה, ותיובתא דרב יוסף. איז אויך א קשיא אויף רב יוסף זאגט רש"י, ווייל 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 בצלחת טוב דף מ"ד אז א מענטש האט איבעריגע וואסער און דארף עס נישט, זאל ער עס נישט אוועקרוקן, אוועקגיסן. יא, סאו רב יוסף טענה'ט אז אויב דו האסט געגעבן א אז די חליצה דארפסטו געבן פאר וועמען? פאר וועם דו גייסט פאר וועם דו גייסט דארפן געבן די גט, נישט פאר די אנדערע. יא. אז זי האט געגעבן א אז ער האט געגעבן א מאמר פאר אדל און ער וויל יעצט נישט וואוינען מיט איר, זאגט ר' יוסף פאר וועם מוזטו געבן די חליצה? פאר אדל, ווייל אדל גייט ווייל אדל גייט זיין א גרושה, אדל גייט זיין פסול פאר א כהן, וואס דארפסטו גיין מאכן רבקה פאר א גרושה פאר א חליצה? איז לכאורה א ראיה צו שמואל און א קשיא אויף ר' יוסף, זאגט די גמרא וואס עפעס? מי קתני צו דען שטייט חולץ אז ער דארף געבן חליצה פאר די יבמה אחרת? ס'שטייט חלץ קתני, אז לאמיר זאגן ער האט אזוי געטון, לאמיר זאגן ער האט געגעבן א מאמר פאר אדל, און לאמיר זאגן ער האט געגעבן א חליצה פאר רבקה, זאגט די משנה דארף אדל א גט. האב איך דאך נישט געהייסן אז ס'מוז אזוי זיין, ס'קען ווייטער זיין אז ער קען געבן די חליצה לויט ר' יוסף פאר פאר אדל, און שמואל קען ווייטער שרייען רבקה. על כל פנים, דו האסט נישט קיין ראיה און קיין קשיא. א מחיה, מ'הייבט אן א פרישע גמרא ווער ס'וויל מיטהאלטן, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז גט לזו וגט לזו, לאמיר זאגן שמעון ער געט א גט פאר אדל, אפרים האלטס מיט? משה נחום האלטס מיט? שלום עליכם משה נחום ביסט צוריק געקומען, כ'פריי מיך זייער, האלטס מיט? וואס האלטסטו מיט? האסט מיטגעהאלטן די שיעור אויפן טעלעפאן? טאקע די משנה? סאו נאכאמאל, שמעון האט גע. שמעון דארף געבן איינעם מייבם זיין אדער איינעם חליצה. ער געבט א גט פאר אדל און א גט פאר רבקה. זאגט די משנה, נאכנישט געענדיגט, דו מוזט געבן פאר איינעם א חליצה. ס'הייסט צריכות, צריכות הימנו חליצה. וואס טייטש צריכות? ברויכן זיי? אה, איז לכאורה לימא מסייע ליה לרבה בר רב הונא, ווייל רבה בר רב הונא האלט אז א חליצה פסולה, איינמאל ס'איז א חליצה, דא איז דאך שוין א חליצה פסולה, פארוואס איז דא א חליצה פסולה משה שמואל? ווייל נאך א גט, ווייל נאך א גט קענסטו דאך נישט גיין וואוינען מיט זיי. סאו קומט אויס א חליצה כשרה איז וואס? אז דו וואלסט ווען געקענט מייבם זיין. סאו רבה בר רב הונא האלט אז אויב ס'איז א חליצה פסולה מוז יעדער ברודער געבן א חליצה. סאו דו זאגסט אז צריכה ליחדש על כל האחים. וועגן דעם זאגט די משנה א לשון רבים, גט לזה וגט לזה, צריכות. זאגט די גמרא ניין, ס'נישט קיין ראיה. מאי צריכות, מ'קען זאגן צריכות דעלמא. אלע פעלער אין די וועלט וואס וועט זיין אז א מענטש שטארבט מיט צוויי ווייבער און דער ברודער איז געגאנגען און געגעבן א גט פאר ביידע, דארפן זיי אלע באקומען איינער פון זיי א חליצה. ס'מוז דאך נאך נישט מיינען א ראיה צו רבה בר רב הונא צריכות אז די אלע ברודערס. פרישע גמרא. ס'איז געשטאנען אין די משנה אויב לאמיר זאגן דער ברודער געט א גט פאר אדל און א חליצה פאר רבקה איז דאך איז דאך גוט, אין אחר חליצה כלום. אז לכאורה לימא מסייע ליה לשמואל. וואס האט מען פריער געהאט שמואל זאגט אז מען קען נישט געבן קיין חליצה פסולה, אויב געסטו א חליצה פסולה ווערט די צרה נישט פטור. סאו די משנה כאפט דווקא אן גט לזו וחליצה לזו. אבער אויב וואלט געווען א גט לזו וחליצה לזו, וואלט רבקה געדארפט האבן אויך באקומען א חליצה. ווייל ס'איז דאך א חליצה, הערצקע פארוואס איז א חליצה פסולה? וואס מיינט א חליצה פסולה? וואס מיינט א פסול'ע חליצה, שרגי? וואס מיינט א חליצה פסולה? וואס? ניין, חליצה פסולה מיינט אז ער האט נישט קיין option צו מייבם זיין די פרוי. חליצה כשרה מיינט ער קען איר מייבם זיין און ער דערוועלט זיך חליצה. אויב אבער ער מוז געבן חליצה ער קען שוין נישט מייבם זיין למשל אז דער יבם געבט א גט פאר א יבמה קען ער שוין נישט מייבם זיין מדרבנן. דארפסטו גיין מאכן חליצה, איז אבער ס'איז א חליצה גרועה, א שוואכע חליצה. so שמואל טענה'ט אז דו האסט צוויי פרויען, איז געווענליך ווען מ'געבט א חליצה פאר איינס, ווערט די צרה פטור. אבער אז אדל איז א חליצה פסולה, האלט שמואל געב א חליצה כשרה, די צרה ווערט נישט פטור. so אז די משנה כאפט אן א פאל גט לזו וחלץ לזו, אה. האלט ווי שמואל. אינעווענדיג איז לימא מסייע ליה לשמואל, און תיובתא דרב יוסף, וואס האט מען געהאט פון רב יוסף שרגי? רב יוסף האלט איינער האט רעגן וואסער, יא ער דארף עס נישט, און די חבר דארף עס, וואס זאל ער טון? איינער האט איבעריגע רעגן וואסער, ער דארף עס נישט, מעג ער plain עפענען זיין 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 פאס וואסער און לאזן ארויסרינען אדער געבן פארן שכן וואס די שכן דארף עס? אז די פרוי אז די אדל באקומען א גט קען זי נאך חתונה האבן צו א כהן? ניין. רבקה האט נאך א chance חתונה האבן צו א כהן? רבקה איז א אלמנה. so פארוואס זאלסטו גיין דעמאלטס געבן א חליצה פאר רבקה? געב א חליצה, שיס די געשאסענע שוין, נעם אדל וואס זי איז שוין סיי ווי סיי פסול פאר א כהן, so ר' יוסף זאגט פארקערט ווי שמואל, ר' יוסף זאגט געב חליצה פאר די פסול'ע חליצה, געב א חליצה פסולה, so לכאורה פרעגט די גמרא לימא מסייע ליה לשמואל ותיובתא דרב יוסף, ענטפערט די גמרא וואס עפעס, די משנה כאפט אן א פאל, העטעך העטעך פעטעך, אין אידיש זאגט מען העטעך פעטעך, ס'איז געשען, חול, מי קתני חולץ. שטייט אזוי, גט לזו וחלץ לזו, ס'איז אזוי געווען, מעשה שהיה כך היה, ער האט געגעבן הערצקע א גט פאר אדל און א חליצה פאר רבקה, אה, אין היכא חליצה כלום, אבער איך האב דיר נישט געזאגט גט לזו איז חולץ לזו. מ'הייבט אן א פרישע גמרא, שטייט אין די משנה חלץ וחלץ, חלץ וחלץ. א פלא'דיגע מעשה, ער געט חליצה פאר אדל, וואס איז יעצט בערל אז מען געט חליצה פאר אדל? וואס איז יעצט בערל אז מען געט חליצה פאר אדל? און רבקה? אויך! וואס נישט? אויך! פארוואס נישט? מען דארף געבן פאר יעדע פרוי עקסטער חליצה? כ'הער נישט. ער געט חליצה פאר אדל, וואס איז מיט רבקה? אלעס איז מותר. און ער איז געגאנגען אזא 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 מדקדק. ער געט א חליצה פאר אדל און פאר רבקה. זאגט די משנה עס איז גארנישט, אין היכא חליצה כלום. אדער לאמיר זאגן ער איז געגאנגען און האט בועל געווען די ערשטע, און נאכדעם גייט ער בועל די צווייטע. אין היכא חליצה כלום. פרעגט די גמרא, נו פארוואס זאגסטו נישט אין היכא ביאה כלום? זאגט די גמרא, נו אביי. אוי ורבא, אביי ורבא דאמרי תרוייהו, ביידע זאגן תנאי זאגט טאקע אין די משנה אין היכא ביאה כלום, הייסט פרעגן תנא דידן פארוואס אונזער תנא זאגט אין היכא חליצה כלום, ווייל די תנא האט אזוי, ביי אים איז אזוי חשוב אז מ'קען זאגן פאר א פרוי דו קענסט גיין חתונה האבן, התרת יבמה לשוק עדיפא ליה. א פרישע גמרא! כ'האב דיר געזאגט היינטיגע שיעור וועט זיין ממש יעדע צוויי שורות א פרישע גמרא. נו, ובין יבם אחד לשתי יבמות, פירט די משנה אויס, בין שני יבמין ליבמה אחת, איך הער. נו, קומט דאך אויס אזוי, אז די משנה רעדט אז וואס? ווער איז דא? ווער האלט מיט? חזקאל האלטסט מיט? אז וואס? אויב דער יבם דער שמעון איז געגאנגען געבן חליצה פאר איינער פון די יבמות, אין היכא חליצה כלום, יא? און אויב גייט מען מאכן א מאמר ביי די צווייטן, איז וואס? גארנישט, יא? ער געבן א חליצה פאר אדל און ער מאכט א מאמר פאר רבקה, איז גארנישט, יא? און וואס טוט זיך לאמיר זאגן אז דא א צווייטע ברודער לוי? וואס טוט זיך אז דא נאך א ברודער לוי? שרגי. וואס טוט זיך אז דא נאך א ברודער לוי? הא? און שמעון איז געגאנגען, און שמעון איז געגאנגען און געגעבן א חליצה, קומט יעצט לוי און ער געבט א מאמר פאר די צווייטע, גארנישט, אין היכא חליצה כלום. פרעגט די גמרא בשלמא לרבי יוחנן וואס ער זאגט אין די ערשטע פרק וואס מ'גייט אין מסכת יבמות, אז איינמאל א יבם איז חולץ פאר איינע פון די פון איינע פון די ווייבער, כולה ביתו בלאו קאי, און די גאנצע הויז גייט יעצט אריין אויף א איסור לאו פון לא יבנה. איצטריך לאשמועינן דארף מען יעצט גיין טאקע זאגן אז די אין קידושין תופסין בח איז א מורא'דיגע חידוש, אין אחר חליצה כלום, פארוואס? ווייל אז לוי גייט יעצט געבן משה נחום א מאמר פאר רבקה, און שיטת רבי עקיבא איז דאך אין קידושין תופסין בחייבי לאוין, א מורא'דיגע חידוש. די משנה קומט זאגן א מורא'דיגע חידוש, וואס פעלט אויס צו זאגן די לשון המשנה? בין שתי יבמות ל בין נו. וואס די חידוש? איצטריך לאשמועינן דאין קידושין תופסין בחייבי לאוין. אלא לריש לקיש וואס ער טענה'ט אז כולה ביתו בכרת קאי. ס'טייטש נאר אז איך געב אז שמעון געבט א חליצה פאר אדל איז אדל איז בלאו. כ'הער נישט. לא יבנה שטייט אנפאנג נו וואס איז די לשון? נו לא יבנה. וואס שטייט לא יבנה? נו וואס איז די פסוק? אנפאנג. וואס? נו וואס איז די לשון הפסוק? ככה יעשה לאיש אשר לא יבנה. לא יבנה דרש'נען די חזל לא יבנה. איינמאל דו באקומסט א חליצה איז דא א לאו לא יבנה. דאס איז אנפאנג מסכת. וואס? ניין, שמעון געבט חליצה פאר אדל. סתם אזוי אויב גייט אויב גייט ער לאמיר זאגן מען וואוינט מיט א שוועגערין וואס איז די הלכה? כרת. א שוועגערין איז כרת. מיט קינדער. אן קינדער איז דא א מצוה פון מייבם זיין. אויב אויב איז ער מייבם אדל, טאר ער נישט גיין יעצט וואוינען מיט א מיט א אנדערע שוועגערין. אויב געט ער חליצה פאר אדל, איז דא א גרויסע מחלוקת אנפאנג מסכת ריש לקיש מיט ר' יוחנן, צו וואס געשעט יעצט אויב איינער פון די ברידערס גייען יעצט חתונה מיט איינע פון די ווייבער. צו ס'איז א כרת, אדער ס'איז א לאו פון לא יבנה. און ער האלט, ריש לקיש האלט, אז דווקא די פרוי וואס האט באקומען די חליצה, זי איז בכרת, און די אנדערע איז אינעווייניג. בשלמא לויט ר' יוחנן, בשלמא לויט ר' יוחנן וואס ער האלט אז כולה ביתו בלאו קאי במילא איצטריך לאשמועינן א מורא'דיגע חידוש דאין קידושין תופסין בחייבי לאוין, אלא לריש לקיש דאמר כולה ביתו בכרת קאי. וואס דארפסטו מיר יעצט גיין דא זאגן איצטריך לאשמועינן דאין קידושין תופסין בחייבי כריתות? וואס דארף די משנה בכלל זאגן די גאנצע פאל? אמר לך ריש לקיש ולטעמיך, אויב דיר שטימט עס דען יא? כ'פארשטיי נישט. קוק אריין סיפא דקתני, די סיפא שטייט אז אויב דער אין יבם בועל שמעון לאמיר זאגן גייט און ער האט בועל געווען אדל און נאכדעם יעצט ועשה מאמר און ער גייט יעצט מאכן לוי גייט יעצט מאכן א מאמר איצטריך לאשמועינן דאין קידושין תופסין באשת איש וואס דארפסטו יעצט זאגן? איז דאך יעדע יונגל ווייסט דאס. אלא על כרחך מוזטו זאגן אז איידי דתנא וויבאלד ס'לויפט א משנה אויף אופנים התרת יבם אחד ויבמה אחת, תנא נמי זאגט ער אויך על אופנים פון שתי יבמות ויבם אחד. און ואיידי דתנא וויבאלד ער זאגט שוין שתי יבמות ויבם אחד, תנא נמי שתי יבמות ויבמה אחת. אפילו בעצם אין די אין די ליין אין די שורה וועט נישט זיין קיין חידוש, דף נ"ג עמוד ב', ווען מיר מסיים זיין די פרק. געשטאנען אין די משנה, ס'איז געשטאנען אין די משנה, חלץ, סאמעל ביסט דא? איך קען רעדן צו דיר בשעת'ן שיעור אדער אדער א שווער מיט א איידעם דארפן אכטונג געבן? אינעווענדיג. חלץ, וואס איז געשטאנען אין די משנה סאמעל? חלץ. ועשה מאמר, נאכאמאל ער געט חליצה פאר אדל, נאכן ג. ווייסט די מעשה מיט אים, בייפאולער. דא האט ער א רינגל, דער מקדש. אדער ונתן גט, אדער בעל. און נאכדעם געשטאנען ווייטער אדער בעל, ער הייבט אן מיט בעל, ער גייט צו א מאמר אדער גייט ער צו א אין אחר חליצה כלום. איז בשלמא חלץ ועשה מאמר א מורא'דיגע חידוש איצטריך, ס'איז א מורא'דיגע חידוש איך וואלט דיר נישט פארשטאנען ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געקענט זאגן נגזר מאמר דבתר חליצה איך וואלט געקענט זאגן אז מ'איז מקדש א פרוי נאך חליצה איז עס א קידושין אטו מאמר דקמי חליצה ווען ער געט א רינגל פאר די חליצה איז עס וואס? דארף זי א גט? יא! וואלט איך איז קא משמע לן, דאס קומט די משנה זאגן ניין, דלא גזרינן, איינמאל מ'האט געמאכט א חליצה, אין אחר חליצה כלום, אלא חלץ ונתן גט, למה לי? וואס דארפסטו מיר זאגן אז נאך א חליצה אז ער געבט איר א גט איז עס גארנישט, כ'מיין וואס וואס דען? קענסט גיין צו א פרעמדע פרוי אויף די גאס געבן א גט? כ'קען גיין צו א שכן דיר געבן א גט? וואס נישט? אפשר פרובירן. איך וויל דיך גט'ן, וואס איז נישטא קיין שום זיקה דא. פרעגט די גמרא אזוי, פארשטייסט נישט די חידוש? און די אנדערע חידוש פארשטייסטו יא, ולטעמיך לויט דיר אז דו זוכסט אין יעדע פרט ופרט פון די משנה א חידוש, איז אימא סיפא, לאמיר זען פארשטיין, לאמיר זען צו פארשטיין די צווייטע, בעל, אויב האט ער געוואוינט מיט אדל, און נאכדעם איז ער מחליט ער גייט איר מקדש זיין, אדער בעל ונתן גט, אין אחר ביאה כלום, איז בשלמא בעל ונתן גט, אויב וואוינט ער מיט איר איז ער מייבם ער געט איר א גט. דארפסטו מיר זאגן אז וואס? אז איצטריך אז איינמאל האט איר בועל געווען איז געענדיגט מיט די מיט די זיקה, סלקא דעתך אמינא וואלט געקענט זאגן נגזר גט בתר בעילה אטו גט דקמי בעילה, ווען ער געט איר ווען א גט פאר בעילה איז וואס? איז פערטיג? א גט פאר בעילה איז פערטיג? ניין. א גט פאר א יבמה איז פערטיג? ס'בלייבט זיך א זיקה, כ'הער נישט? ס'דארף א חליצה. סאו קען איך זאגן אז א גט נאך א ביאה, קא משמע לן דלא גזרינן. ווייסטו וואס א גט נאך בעילה איז גארנישט. אבל בעל ועשה מאמר למה לי. בעל ועשה מאמר. זייער פיין, ס'איז דאך זיין ווייב יעצט, וואס. נאר וואס דען אז דו זוכסט חידושים, מוז איך זאגן איידי דתני חלץ ועשה מאמר, וויבאלד מ'הייבט אן די משנה חלץ ועשה מאמר, תנא נמי בעל ועשה מאמר, די זעלבע זאך ווייטער דבעי למיתני בעל ונתן גט, תנא נמי חלץ ונתן גט. נאך איין שטיקעלע גמרא, געשטאנען אין די משנה בזמן שהיא בתחילה, אה, בעילה, אויב ס'איז בתחילה, אויב האסטו אנגעפאנגען מיט א יבמה בעילה, אין אחריה כלום. באמצע ובסוף, אז דו האסט שוין קודם געגעבן א גט, יא? אדער בסוף, איז תנא קמא האלט יש אחריה כלום, ר' נחמיה זאגט, סיי בעילה סיי, איז מתניתין דלא כי האי תנא, דתניא רבי יוסי ברבי יוחנן איש ירושלים, איש ירושלים אומר משום ר' מאיר אחת בעילה ואחת חליצה, איז די זעלבע זאך, בתחילה אין אחריה כלום, באמצע בסוף יש אחריה כלום, און די גמרא פירט אויס ושלש מחלוקות בדבר קומט אויס דא די דריי דא שיטות, תנא קמא די ערשטע שיטה האלט אז ס'דא א חילוק פון ביאה פסולה צו חליצה פסולה, ער האלט אזוי א ביאה פסולה דסבר ביאה דאיכא למיגזר איז דא א טעם גוזר צו זיין הוא גזרינן בין איך גוזר פארוואס וואס האט מען געהאט אויבן דף נ' עמוד ב' חנא נו האסט דאך נעכטן פארגעלערנט וואס איז די טעם פון גוזר זיין א ביאה פסולה אז וואס. אז וואס? אויב וועל איך זאגן א ביאה נאך גט העלפט, וועל איך אויך קומען זאגן א ביאה נאך חליצה העלפט, יא? אויב וועסטו מיר קומען זאגן א ביאה נאך גט העלפט, וועל איך אויך קומען זאגן א ביאה נאך חליצה העלפט, ממילא גזרין, וואס? כ'הער נישט. כ'הער נישט. מאכן נאך יא קומען זיי מאכן א ביאה נאך חליצה און ממילא גזרינן אבער חליצה דליכא למיגזר לא גזרינן דאס איז שיטת תנא קמא ר' נחמיה סבר ביאה נמי ליכא למיגזר ס'איז נישטא קיין שום טעם גוזר צו זיין איי האסט מורא ליגזור ביאה אחר הגט משום ביאה אחר חליצה אז איך זאל זאגן אז ביאה נאך א גט קען נישט אוועק נעמען די זיקה און דו מוזט נאך אויך מאכן חליצה הערסט וואס זאגט די וואס אז א ביאה נאך גט. ער געבן א גט, און נאך איז ער איז ער מייבם. זאגט די חכמים ניין, מוזט אויך מאכן חליצה, פארוואס? ווייל כ'האב מורא אז אז נאך א נאך א חליצה וועסטו גיין מייבם זיין. ניין, איך קען זאגן כיוון דחליצה דאורייתא, און א גט איז נאר א דרבנן, מידע ידעי, א מענטש ווייסט א חילוק. איי דקאמרת דו זאגסט ליגזור ביאה אחר מאמר משום ביאה אחר ביאה, כיוון דביאה דאורייתא, ווייטער ומידע ידיעי. און רבי יוסי בן חנה סבר לה כרבנן דגזרי ביאה וגזרי חליצה משום ביאה. הדרן עלך האבן מיר זוכה געווען צו ענדיגן פרק רבן גמליאל, א מחיה האבן מיר זוכה צו לערנען אביסעלע גמרא.